Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster mapangarsa majeng PT Pelabuhan Indonesia Pelindo Tiga antuk digelis ngandegang proyek reklamasi, santukan proyek punika ten anut saking rencana induk pengembangan miwah amdal sane kamenggahang. Pesadok Gubernur Bali Wayan Koster ring sajeroning administrasi miwah dasar hukum indik pengembangan Pelabuhan Benoa sane kakelola olih PT Pelindo Tiga, kajantenang sampun nyangkepin samian prasarat. Nanging sasampun kaselehin malih olih tim monitoring saking Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Bali, kapanggihin ring pamargin proyek punika tan manutin saking rencana induk pengembangan saha analisis mengenai dampak lingkungan sane sampun kamenggahang. Memenuhi syarat semua untuk pembangunan, pengembangan Pelabuhan Benoa yang dilakukan oleh Pelindo. Nah, hanya dalam pelaksanaannya itu setelah dicek di lapangan, tidak sesuai dengan RIP-nya, rencana induk pengembangannya dan amdalnya. Nah, seharusnya di situ, sebelum direklamasi, dibangun dulu tanggul penahannya. Dan kedua adalah silt screen-nya, penyaringnya, seperti di Ngurah Rai. Nah, karena tidak dibuatkan tanggul penahan, ditimbun tanah di sana, galian dari Pelabuhan Benoa, itu sekarang meluber dia ke mana-mana, masuk ke wilayah mangrove. Jadinya itu mungkin tanahnya itu mengandung apa gitu, sehingga mati mangrove-nya gitu. Jadi saya tidak mempersoalkan pembangunannya, tapi dampaknya karena tidak dikelola secara benar sesuai dengan SOP-nya. Gubernur Koster mapangarsa majeng Pelindo Tiga mangda nyelehin malih indik rencana induk pengembangan Pelabuhan Benoa, saha sida manutin visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Koster taler mapangarsa majeng Pelindo Tiga digelis ngamargiang penataan ring Dumping 1 miwah Dumping 2 sane wantah kadadosang pinaka ruang terbuka hijau, RTH. Ekayana, Bali TV.